Marahay na banggi, dismayado ang City Environment and Natural Resources Office maging ang co-chairman kan Committee on Environment na si Konsehal Alan Riz Macaraig sa nadiskubring tambak liwat na basura sa Sagup Creek. Ini matapos pagparapagalan kan Department of Public Works and Highways katuwang ang Senro na malinigan ng gad ang agihan na ininin tubig parte kan Oplan kontra baha na piglunsar kan Malacañang na mismong pigbisita ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kan Pebrero 21. Daiman mapunteriya kung sain o kung kiisayhali ang mga basura, alagad na agihan kan 10 kilometrong creek, acid drainage ang mga barangay del Rosario, Concepcion Grande, Concepcion Pequeña, Triangulo asin Tabuco. Balik ngunyan sa paglinig ang DPWH kan Sagup Creek, mantang nagsagibunin ronda kapalibutan sa irarom kan Oplan Disiplinaga sa Barangay Concepcion Pequeña ang Senro, kaibanan ang Public Safety Office asin deputized enforcers sa lugar, tangani si taron ang mga residenteng nagbalgar sa mga ordinansa kan syudad. Sigun sa Senro, nagkapirang residente ang natikitan huli kan pagbalgar sa proper waste disposal system, asin pagtambak nin mga kalakal sa Pampangkan Sapa. Liwat nangangapudan ang City Enro sa gabos na residente na maging responsable asin disiplinado sa pag-apunin basura, urog ng pigaan daman na naman ang panahon ng tig-uran. Ika ako, kita ang naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang nagangunyan. Sangaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.